Мускавра Кубӑпа Раҫҫей хутшӑнӑвӗсене аталантарас енӗпе ӗҫлекен канашӑн ларӑвӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Тӗп хулара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӗҫлет. Раҫҫей-Куба ушкӑнӑн ларӑвӗ экспоцентрта 10-мӗш хут иртрӗ. Тӗп тӗллев – икӗ ҫӗршыв хушшинчи тавар ҫаврӑнӑшне ӳстересси. Пӗрлехи проектсем пуҫарма, ҫӗнӗ ҫыхӑнусем йӗркелеме ик ен те хатӗр. Тӗрӗссипе ку туслӑх паян ҫуралман. Ӑна пуҫараканӗ Юрий Гагарин пулнӑ. Раҫҫейпе Куба туслӑхӗн обществи кӑҫал 55 ҫул тултарать. Халӗ тӗп тӗллев – татӑлнӑ ҫыхӑнусене чӗртсе тӑратасси тата ҫӗннисене пуҫарасси. Чӑваш Республики ку енӗпе ытти регион хушшинче палӑрмаллах мала кайнӑ. Хальлӗхе пирӗн республикӑра ҫеҫ Кубӑпа туслашас тӗлӗшпе йӗркеленӗ обществӑн регионти уйрӑмӗ пур. Икӗ ҫӗршыв хушшинчи тавар ҫаврӑнӑшӗ иртнӗ ҫул 388 миллион долларпа танлашнӑ. Кун пекки юлашки 15 ҫул хушшинче пулман. Кубӑна пирӗн энергетика таварӗ, промышленноҫ техники тата ял хуҫалӑх ҫимӗҫӗ кӑсӑклантарать. Шупашкартан вӗсем электротехника тата бульдозерсем турттараҫҫӗ. Ларура экономика тӗлӗшпе ҫеҫ мар, ытти сферӑра та ҫыхӑнусем йӗркелемеллине каларӗҫ. Михаил Игнатьев туризм енӗпе майсем нумай пулнине палӑртрӗ. Чи пӗлтерӗшли ку икӗ енлӗ те усӑллӑ пулма тивӗҫ. Калӑпӑр, пирӗн республика медицина туризмне сӗнме пултарать. Куҫ микрохирургийӗ, перинаталь центрӗ, травматологипе ортопеди центрӗ пысӑк пахалӑхлӑ операцисем тума пултараҫҫӗ. Культура енӗпе вара тӗрлӗ ҫӗршыв хушшинчи проектсем яланах интереслӗ те пуян. Ҫак кунсенче Раҫҫейри 10 регионта культура фестивалӗ иртет. Шупашкарти мероприятие ларура уйрӑммӑн палӑртрӗҫ. Пирӗн патра ҫурла уйӑхӗнче Куба Республикин Раҫҫейри элчи Херардо Порталь ертсе пыракан делегаци пулчӗ. Республика правительствин пуҫлӑхӗпе Иван Моторинпа шӑпах пӗрлехи ҫыхӑнусене анлӑлатасси пирки калаҫрӗҫ. Чӑвашсем ирӗклӗ утравра пурӑнакансене хапӑл пулнине вара Куба ҫинчен ӗмӗтленетӗп курав ҫирӗплетрӗ. Шупашкар юбилейӗ пулнӑ май Куба халӑхӗ пирӗн пата культура программипе килнӗ. Пукане спектаклӗ, юрӑ-ташӑ уява самай илемлетрӗҫ. Куба сӗнекен таварсемпе вара Раҫҫейри пӗрремӗш куравра паллашма май пулчӗ. Республика делегацийӗ унта та хутшӑнчӗ. Чи малтанах Куба тутлӑ кофепе палӑрса тӑрать. Курав экспозицийӗсем шӑршӑпа та илӗртеҫҫӗ. Парфюмерсем Раҫҫей халӑхӗ вӗсене килӗштерессе шанаҫҫӗ. Эпир парфюмери, косметика, кремсем сӗнетпӗр. Ирӗклӗ утрав шӑрши жасмин, улма-ҫырла тата йывӑҫ шӑршине пӗрлештерет. Кубӑра ӳсекен улма-ҫырла та пирӗншӗн тӗлӗнтермӗш. Вӗсен сӗткенне пирӗн патра сутассине йӗркелемен-ха. Ҫавӑнпа та ҫак тӗлпулу лару-тӑрӑва улӑштарасса шанаҫҫӗ. Михаил Игнатьев пирӗн республикӑри предпринимательсемшӗн малашлӑхлӑ ҫул уҫӑлнине палӑртрӗ. Калӑпӑр, Куба хӑйӗн энерготытӑмне ҫӗнетес шутлӑ. Чӳк уйӑхӗнче Кубӑра Гавана ярмӑркки иртӗ. Делегаци йышне чӑваш предпринимателӗсем кӗнӗ те ӗнтӗ. Мускавра пуҫланнӑ калаҫусем унта малалла тӑсӑлӗҫ. Хӑшӗ-пӗрне вара унччен пурнӑҫа кӗртме те пуҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.